Nau puan di lei dia. Muang naupang puan hi bo maw. Oh, va zong suk lai ni. Bazar India, welcome man. 300 apan 1000 gal mane mu. Boys. Yeah, boys. Bazar India, India Bazar. A neu thei dai mai mu. Zin khekol lampang ken tai. Zin khekol lampang ken tai. Mu hai di, hai di, hai di. Ba la khiat, et di la la. Et di la. Khiat, khiat. No afraid. 40 mo, hai, hai, hai di tu. Dum la di tu, la kan. Dum la. Hal bit cha te di lo thi bo. Hoi de de. Hete man kibang lou maw. Bangzah zah khong man te te khong. Lou a di maw. Lou a di. An nau ko ma. Hete chet chet mai. Ba de thei lou maw maw. A man en phot ngai maw. Sak kua tak man ei. Tama man thei la ve si. Kilo tom te na to maw. Maw lou. Ne to ne we. Maw na ni lei dia. Khui pat liam. Sa da. A man chek gal mai di dan maw to. Sushi. Sang leh, khong manin 2999. Columbus, Columbus. Price tag 1049. 1119. Taste ve. Langkhat kibul na ve. 699. A design kibang thei lua maw. Ken hete bul nga puai kei thei le. Bul nga puai lou le ka sa. Pa le a tung lam ah. An tu lam he cho. A lu to hi ngai le. Stairway to heaven. Oh, holo ta. Pai, pai, pai. Ka ba pai to. India Bazaar. Kuang om hia che maw. An nek kuang om hia wa. A nam sam lou chu. Fried rice kan le lam. Ngai lam ma mai maw. Zin kikol. En mai. Bura he. Hei chu a man ana tam le maw. Et thei deuh tai chu. Dena te chu size in zong gir kha lou maw. Hei bangzah. Hei pen hia. 800. Numei ai veli. Numei a maw. He, numei a chi a kigel tuan sa ba. Hei a kigel la. Huh? Numei ai veli pet pak. A pa deuh te zong ngal di ei pi. Size 28, 28, 30. Hiai lam ten phei le te, hiai hoih zaw. Hiai maw? Numei a yet di. 900. Maw. A kong bang le zil lou maw, hiai te khong chu nga la. Hiai te khong sa, hiai te khong sian deuh maw. Vot hiau hiau in nuam peuhmah. A bag te na. Khekol maw. Ken chu a rong peuh ka deih. Oi, cargo sim voi maw, huai bang. Zum la tel neu thei maw. Size 32 khong 38 khong hi ngai dei chu. Maw. A kum kigen lou hi a. 28 to 30 chu, 26 to 30 chi khong chu ke. 30 to 32 kigen lou maw hi a. Hela. Ha? Poi lou pi. Bharat Mata ki. Numei van ma zong kha maw, maw poi tha lou. Au le. Bottle. Half khat ta di lei diam. Tui thawl na deuh le, a dim pi a um khu. Spec om em muang, spec wa kite ne. Spec. Video call la kai ve. Spec test na. Ball. Sang. Re. Train e bai. Train, ha, train om bai. Nau ve kia van de tam mah mai, a zi jom nai kia hi ven. He ball tam chau mah mu, bang za mah he. 175 to 450. Football, MRP 145, 175. 450 khong man e o in. Van dop hi mim dia, ki bai. A vel man lo. Ko he bik te mon tum ni. 300. Ti kan dei si asa de pai suk dia. 250 to 550 mo. Te chu tam man e. 950, 1200. Rate tam e. Rate tam, sum pe ha lou ngai deuh chin ai chu. Sang sani. 900. Ai ti je ka man tau. Man tau mai thei mo. Shoes. Steel bottle. Numei van zong te, numei van zong te. Zi tia di. Zi tia di. Zi tia van di zong ta. Muang cha pot bom di hei pot diam ne. Foundation te cha pot bom di hei diam ne. Bang oi. Hello. What is this? E thil khai nai vele. Cha. Kibelin chin. Cha. Akive. CCTV om di. सफाई करना। Price? 700. 50 chi ki la maw. Tam man din. Obrati bale. Na. Underpant no. Hiai. Huai Punjabi te lu a khim lo te brand lei ni, brand lei ni. Bra, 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 tate kidei bo lam ka ki man bo. 175, 100 man te, a lian deuh te, khut dim pha. Hei za som. Hei 69 man. A lui lou, ya thak ngen, thak ngen. Slip bra. Slip bra, sleeping bra, nang gol na te chu. Pai suk ni. Ai numei van lak a pasal van va zon chih lai. Numei van om na khong va lut tou maw. Muang pu se ko. Kei ka sum te khat leh pawt lou kei voi. Ha? Ok ni.